Мераҥ ден шудо шырчык. Тиде шокшо кеҥежым лийын. Мераҥ шыгыр чодыраш илашыже пӧртым ыштен. Ыштыме пӧртшӧ дене моктанаш родо-тукымжо дек кудал колта. Тиде жапыште мераҥын пӧртышкыжӧ шудо шырчык пурен шинчеш. Кечеш шокшештше шудо шырчык юалге пӧртеш мален колта. Мераҥ родо-тукымжо деч пӧртылеш. Пӧртышкыжӧ пура да канаш возеш. Шокшеш толшо мераҥ ик век да вес век савырнылеш. Почаҥ кийышыжла шудо шырчыкым темдалеш. Лӱдын помыжалтше шудо шырчык кычкырал колта: «Чыр-чырик, чыр-чырик, чыр-чыр!» Вучыдымо йӱк дечын лӱдшӧ мераҥ пӧртшӧ гычын лектын кудалеш. Кудалеш, а пылышыжлан эре шудо шырчыкын йӱкшӧ шокта. Чодыра мучко мераҥ ятыр жап шортын коштеш. Коштшыжла маскам вашлиеш. «Мераҥ, молан шортат?» — йодеш маска мераҥ деч. «Пӧртышкем ала-могай тушман толын пурен. Вашке теле толеш. Телым вара кушто илаш тӱҥалам?» — шортын ойла мераҥ. «Ит ойгыро, мераҥ родо, мый тыланет полшаш мием», — манеш маска. Мераҥ ден маска мераҥын пӧртышкыжӧ каят, пӧрт деке миен шуыт. Маска кугу йӱкшӧ дене мӱгырал колта. Маска йӱкым колын, шудо шырчык шке мурыжым муралта: «Чыр-чырик, чыр-чырик, чыр-чыр!» Маска тиде йӱкым колеш да чодырашке чымалтеш. Мераҥ шкетак кодеш. Тыш ончалеш, туш ончалеш, шортын колта. Вара адак корно дене шортын-шортын кудалеш. Ойган мераҥым рывыж вашлиешат, йодеш: «Мераҥ таҥ, молан шортат? Куш тыге кудалат?» «Эй, рывыж родо, ынде мыйын илыш пыта. Ала-могай тушман мыйын пӧртышкем толын пурен. Ынде мый нимо деч посна кодынам», — мераҥ рывыжлан вуйым шиеш. «Мераҥ родо, мый тыланет ала полшен кертам», — манеш рывыж. Мераҥ ден рывыж мераҥын пӧртшӧ деке толыт. Толын шуыт. Рывыж пӧртыш пура да почшым пӱтыркален кычкырал колта: «Эй, кӧ тыште уло? Лекса тышечын! Уке гын пӱсӧ кӱчем дене шинчадам удырен луктам, пӱсӧ пӱем дене пурын кышкем!» Тидым колын, шудо шырчык мураш тӱҥалеш: «Чыр-чырик, чыр-чырик, чыр-чыр!» Рывыж шудо шырчык йӱкым колын гына шукта, чодырашке шикшалтеш. Мераҥ тыш ончалеш, туш ончалеш, вара адак корно дене шортын-шортын кудалеш. Корнышто тудо агытаным вашлиеш. «Мераҥ шольо, молан шортат?» — йодеш агытан. «Агытан таҥ, ынде мыйын илыш йӧршеш пужлыш. Теле вашке толеш, а мыйын суртышкем ала-могай азырен пурен шинчын. Маскат полшынеже ыле, рывыжат полшаш тӧчыш, но сеҥен ышт керт, чодыраш веле кудальыч». «Ит ойгыро, мераҥ тос, ала мый тылат полшен кертам», — манеш агытан. Тыге нуно пӧрт деке каят. Агытан пӧрт деке толын шуэш, йыр ончен савырна. Вара «Петырен кырем!» манын кычкырал колта. Мераҥын пӧртшӧ гыч шудо шырчык огеш лек. Агытан пӧртыш пура. «Петырен кырем!» — уэш тудо кычкыралеш. Шудо шырчыкат йӱкым пуа: «Чыр-чырик, чыр-чырик, чыр-чыр!» Агытан колыштеш-колыштешат, ик вере миен, шудо шырчыкым чӱҥгал налеш да кочкынат колта. Мераҥ моткоч куана, кок йолжо дене шогалын, кушталтен колта. Агытан адак ик гана мераҥ пӧрт йыр савырна, мераҥ воктек миен шогалеш. Куанымыж дене шулдыржым нӧлталын, «Петырен кырем!» манын муралтен колта. Ынде мыйым петырен кырынеже», — мераҥ шоналта да пӧртшӧ гычын лектын кудалеш. Тылеч вара мераҥ пӧртышкыжӧ пуренат огыл, у пӧртымат ыштен огыл. Таче мартеат тудо йӱштӧ телым кушан шуэш, тушан вашлиеш. Чыла дечат лӱдын кудалыштеш.